Esther. Dans la pénombre de la chambre de mon frère, ma mère ressemble à une méduse échouée sur une plage. Je m'approche du lit où elle est allongée, dos tourné, si engourdie de chagrin qu'elle n'a pas bougé depuis mon entrée. Je m'assis sur le bord, une fesse dans le vide pour ne pas la frôler. La toucher risquerait de la brusquer. Même si j'ai grandi dans son ventre, mon corps ne sont pas habitués à une telle proximité. Maman, ça va ? Je voudrais ravaler cette question stupide à laquelle elle ne répond pas. Nous restons dans le silence plusieurs minutes jusqu'à ce qu'elle me lance. Il ne donne plus de nouvelles, c'est ça ? Ses sanglots confirment ce que je ressens depuis longtemps. Mon frère se soucie de ce qui lui est utile et ne s'embarrasse jamais de ce qui le dérange. Le chemin qui serpente ne l'intéresse pas. Les cul-de-sac non plus. La route qu'il se trace est droite et immense, sans aspérité ni cailloux. Ma mère est devenue un rocher qu'il a évacué sur le bas-côté, jeté dans les gravats. Cœur de pierre, il l'a brisé et elle pleure au milieu des débris de cet amour maternel qu'elle ne peut plus lui donner. Moi, j'en ai tant manqué que je suis prête à jouer leur remplaçante et le pis-aller. C'est juste injuste. Atroce, minable. Je suis là à ses côtés, invisible dans sa nuit, insuffisante à ses jours, avec mes phrases maladroites, mes cuisses sculptées par la nage, mes sourires forcés et mes résultats scolaires en dessous de la moyenne. À l'observer ainsi étendu, ma rage décuple et explose. Un grand bang à l'intérieur de mon ventre, remué par notre soirée gâchée, par la faute de mon frère, cette putain de faute qu'il devrait se faire pardonner. S'il était un gentil petit garçon, et non un demi-dieu égoïste. Icare! S'il était là, je lui ferais ravaler non un demi-dieu égoïste. Icare! S'il était là, je lui ferais ravaler ce surnom mégalo. Mais il y a des kilomètres d'ici, et à des années-lumière d'imaginer ma mère couchée dans ce lit vide, à chercher l'empreinte de son corps sur le matelas, parce que c'est tout ce qui leur lui reste. Ou pire, il imagine justement, sans éprouver le moindre remords, comme lorsqu'on était enfant, et qu'il cassait mes jouets. Oui, c'est sûrement ça. La douleur de ma mère lui glisse dessus, aussi naturellement que l'eau dévoile mes cheveux mouillés, jusqu'au creux de mon dos, comme sa vie égocentrique et pratique, avec son indifférence obstinée, son mépris froid, sa joue discrète et dérangeante face à la tristesse des autres. Moi aussi, je rêverais de me débarrasser de la peine dévorante de ma mère. Pas parce qu'elle m'encombre, juste pour qu'elle soit heureuse et qu'on partage ce bonheur ensemble. Mais je suis pas à Paris et elle souffre sous mon nez. Je suis désolée pour toi, maman. J'allume la lampe sur la table de chevet. Un voile jaune se dépose sur son profil où ses larmes ne trouvent pas le sommeil. Au ralenti, j'approche ma main de son épaule. Elle ouvre enfin les yeux pour me demander. S'il te contacte, tu me le diras ? Bien sûr, ne te fais pas trop d'illusions quand même. Il a peut-être eu un problème. Sans ton prouve qu'elle ne croit plus à ce mensonge. Qu'elle ne sait même pas pourquoi elle l'a chuchoté. Son désarroi me laisse muette. Ce serait le moment idéal pour formuler cette vérité navrante qu'elle calfeutre, comme les interstices d'une porte, lui balancer une tempête de reproches. À la place, je la mets à l'abri dans mes bras. Lorsqu'elle me serre, puis s'agrippe à mes omoplates, je sens avec une évidence violente que ce n'est pas moi sa fille. Esther qu'elle touche, je ne suis qu'un buste d'emprunt sur lequel elle colle l'image de son fils adoré. Alors je relâche son étreinte et plonge, faute de mieux, mon regard dans le mur, où progresse une grosse araignée dans un ray de lumière.